sí había parte de 3 de las tares que estaban mezclando aceite al culan. Para ponerlos en contexto, igual les voy a dejar el link del video anterior ahí abajo en la descripción. Recuerden que estaba en teoría sonando el turbo. Realmente, y muchas veces les agradezco a los seguidores porque realmente cada uno aporta su granito de arena. Hay mucha gente que da comentarios negativos, pero hay gente que está por ayudar, así como a nosotros nos gusta subir videos para que ustedes aprendan y ayudarlos un poco. Hay buenos comentarios que también nos ayudan, como el comentario de este seguidor que se los estoy dejando aquí arriba. Él nos dio una idea y pensamos, no pucha, sí tiene razón, vamos a revisar, y efectivamente era un escape en el manifold. ¿Qué es lo que pasa con estas cosas? Que realmente no somos perfectos, cometemos errores como cualquier humano, pero lo más importante en la vida es corregir los errores, volver a revisar y resolver el problema. No nos quedamos con la gana, revisamos lo que el muchacho nos dijo, efectivamente era un escape, lo resolvimos y les voy a mostrar cómo quedó sonando este motor, y esta bicha quedó totalmente lista. Dale gas, cabrón. Y así en las cosas en los talleres, siempre pasa algo, siempre tiene que pasar algo, pero lo importante es tratar de resolver. Citas taller WhatsApp 8451-2861 o call center 2203-2641.